Tahukah kamu, burung elang adalah salah satu burung pemangsa paling kuat di dunia? Mereka memiliki penglihatan luar biasa, hingga 8 kali lebih tajam dari manusia, memungkinkan mereka melihat mangsa dari jarak yang sangat jauh. Elang juga bisa terbang dengan kecepatan tinggi, mencapai 160 km per jam saat memukik untuk menangkap mangsa. Cakar mereka yang kuat dirancang untuk mencengkeram dengan sangat erat, membuat mereka jarang kehilangan mangsa setelah ditangkap. Menariknya, elang juga dikenal setia pada pasangannya, dan seringkali akan bertahan dengan pasangan yang sama seumur hidup. Mereka membangun sarang besar di tempat tinggi, seperti tebing atau pohon besar, untuk melindungi anak-anaknya dari predator. Tekan suka dan ikuti jika kamu menyukai video ini.